Beci cúkuriya zanai. Arkanor zuwan ólor bútore ehón fottek elakar moidde hodin bahádur uiththé, zine Islam prosaror lá bóliyore. Añára zin zuwan ól así, zin Arkanottún zuwan boni aiccí, tará Arkanor zulum dekí baade yó, tará zodi ei dinore, Islamore kodor goríya no bone, héen dóilla begairotta no óibo ze? Añárar dec yián na Arkan? Boro gorí. Añára Bangali na Rohingya? Añára zodi Rohingya ói, añára zodi Arkanor ói, añárar dec zodi yián no, añárattún Arkanot zagói zehón foribó, ódor zai fari né no fari, no óibo, añí Kanadar listí aigiyói. Etálla añí mahfilot uddá no zaidde. Accá, añára eçé aiccí de kiyólla? Añára kintu eçé kiyólla aiccí de? Sóri goittó? Cúnar duan goittó? Ek faárot uggúa uggúa biya goittó? Toi kittó aiccí de eçé? Iman basaitó. Ki basaitó ze? Boro gorí aró. نہ اپنی جان کی خاطر، نہ اپنی مان کی خاطر، وطن کو چھوڑا میں نے صرف ایمان کی خاطر۔ Dec saijjí de, wosón saijjí de, woton saijjí de. Mal basaibálla no, jan basaibálla no. Woton sára de, dec sára on moksod óiye de iman bason. Ki bason? Ze honó kiyé zodi iman basaibálla moksod no banadde óile, honódin ítara sóhi muhájer no, tarár híjorot sóhi no. Endilla koum íbaye honódin cánti no faibo. Eçé yó cánti no faibo, azadir mukór hañsá uddá no dekíbo. Osómbob. Tóile añáráre yá saite saite iman basaitó aiccé fán lage náki besitó aiccé fán lage? No mate. Kiyá iman biyarir ná no ki añára? Fóte fóte, rasta rasta, obóido zedún ham asé, hín beggún añárar bútore sai giyé goi. Tóile añáráre dekíle uitará háñci, hontará añárar orijinal ducmon. Orijinal ducmon mani miyón lainga no, abar ín mone no goijjó. Ítarattún aró orijinal ducmon hodin asé. Ín óilde zará dairek imanot agat goríbo, zahér bahér no. Gutá didi. Gutá mani buzó no, no óibo. Bail didi, nisi añsi loi loi, adob dahái dahái, Islamottú dure goríbolla, en goríyore goríbo de íbara óilde orijinal ducmon. E orijinal ducmon zará asé, tará añcér, macállah, añárar mehénnot de Allah dile salu ói giyói, Ruáingga noiya noiya ai, imani jazba, pawar. Mosóit furaiya manúic, tablig furaiya, mosóit furaiya, mujlis furaiya, decór mazé decór nam dóille mottor zob zob hañder. Ítarattú yá atikká ho bosór anikor cópno no dehódde Arkanoré. Beci deri ór. Ín musi félaiye de dilottú. Ziyán zetúnor lage ador dahái dahái, ador dahái dahái. Añárar solafira dekíle tará ehón añcé. Ar Ruáingga maiyafua uggúa aiccé de héntu noó decóttu. Ó bazi, añça uddá fáramor kúra dhík ói giyé de aram. Holhái holhái añça de. Añça uddá bodoli félaiye de, añça uddá. Kuna benge foóir lof faiyérar. Kuna benge foóir lof faiyérar. Ekkuare dhoóñr ekkán cágor faiyé fán ói giyé. Cágorot aijjó no lamó, cágorot lamile ín Kanada, Ostréliya moza foribó. Ín óilde cágor. Añárar zator bútottu hodin cágorot lami giyói de, ítara eçé TikTokot none soledde. Cágorot lami giyói de. Aijjó añára foóirot, étalla aijjó añára eddúr riksot no zai. Motamuti fote gañçe rasta rasta nelai félai. وضع میں تم ہو نصاریٰ تو تمدن میں ہو نوٹ۔ وضع میں تم ہو نصاریٰ تو تمدن میں ہو نوٹ۔ ہم مسلمان ہیں جنہیں دیکھ کے شرمائیں یہود۔ Yohudi Kiristan ókkole fote gañçe ruçe rasta rasta Rohingya mozlum koumor solafira dekíle sai sai tará añcé. Ki hoó? Hoóde sówa, musolmanor dormo bóle mosóidot ken ek cúr manúic, ek sof ken nomazi, éçe yó kuta diya burawa, gomma no za éçe. Sówa, musolmanor dormo bóle falon gorédde, en hoó. Ar cómogan zaibói na, íkka no hoóir, moksód ín no. Ín hoilé añáttu gorom ói zagói óibo, aijja gorom no óiyum añí. Kiyá gorom eggúa soli giyói toó, onora bicí gorom ói zaile mottor cítkal uddá duñra diba abar. Cítkal bicí mozar mousum. Norom. Norom bolte sámazik, faribarik bábe añárar faribarik cómoccá ziín asé, e sombonde añí kissú hotá hoibolla erada goijjí. Onorar sámne uggúa ayat foijjí, duwá hádis foijjí. Hádis duwá fora no foitto, borkotolla foijjí de. E ayat adde hádisore sámne rakí kissú onoráre hotá hoói, Allar rohomot zodi cámele hál ó, onoráre kissú hotá hoói bidai loibar acá. Allah hoói afon ói ar dini dhaiyore amol goríbolla toufik nosib formó. Asóle bicí bák bicóire bodola diya giyé de. Añár acá gorí, añár eradar mazé onorá eçé zedún manúic asó, edún maiyafua baáre asé. Cúdu gorom dile morotfuallar hazot goledde, maiyafuallar hazot goille né? No mate? No gole. Onorá añálloi mata foribó ze, añálloi guccá no óiyo. Der gonthá aní mati no faribá ze añálloi. Onoráre nasta hábaiyum, mailla binna maitto no ekka. Faribá né incállah? Incállah to cóñço gorí hoiyó. Fariyum né incállah? Tóile cúru gorí. Sura Rum, 21 nombor ayat telawot goijjí onorár sámne. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Allah formadde, Allare sine de nicani ólor bútore, Allare zani fare de, Allare sini fare de nicani ólor bútore, alamotor bútore beci nican ól asé, beci nican ól asé. Hondilla nicana? Allare sini fare de nicana beci, ekkán no. Dalaile afaq, dalaile anfus. In Ingilic no, Arobi. Dalaile afaq. Asman adde zominor kúla zagat Allah pake zedún jinis banaiye, hínor uzu saile hare sina za. Ó buk, in orijinal musolman óiba de Allar nam cóñço gorí loiyó de. Asman adde zominor kúla zagat zedún jinis asé, hínore saile hare sina za. Ar ki boro Allar nam? Allare. Allare sina za. Keéngorí Allare saibolla uore mikká só asmanor uzu. Hóde eçe de asman dahá za de. Allah hou dahá zar. Asman dehódde yían loiyóre, Allah uggúa asé de yían asmanor uzu sai, otometik ehsas gora zaibo. Keéngorí? Onorá gór baindó de, eçe, uottú terfal diyó de yíanor mazé Allah dile thúni sára aijjó de no nize? Ki diyó? Komfokké sairgúa diya no foré? Mazór thúni ebbe bad do na. Sairgúa óile diya no foré? Asmanor mazé thúni howa. Uggúa dú nái. Yían Allah hoódde Kuranot nái de yían. Sura Lukman, 10 nombor ayat. Allah hoódde, خلق السماوات بغير عمد ترونها. Allah hoódde Allare sine de nicani ólor bútore asmanor uzu saá no banda, thúni sára lotkai aijjé de no né. Asman ziyán asé, yíanor uzu sailé thúni sára ekkán sani diyé de, íba hon? Thúni sára sani raké di fare de, íba hon? خلق السماوات بغير عمد ترونها وجعل فيها، وألقى فيها، وألقى رواسي في الأرض أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة. Allah pak Robbul Alamine zomin banai baade zominore loredde thaimot, tholtholadde thaimot, zoloi mari, ozu ozu tiya gora diye de, dhoóñr dhoóñr faár bua gora di, zoloi hísabe diye de, faárore hone? Onorá tákodde, bura manúic uiththé kuña de, dhoóñr dhoóñr faár, ín Cék Mujibe dola goijjé de no nize? Ettór faár ín, Cek Mujibe dola goijjé dé né? Hone? Allahu Akbar. Ei Allaré sinite eddúr zaa no foribó. Onorá góror muúntu uggúa gai goru duñredde, ibáre soó. Gai uggúa duñredde muúntun, goru, goru, gai goru. Ibáre zodi sailé haré siná za? Hoóde hondilla ibá Allaye hoiyé né ki one na hoór? Sura Nahal, 66 nombor ayat. Allah hoódde, "إن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه." Allah hoódde, tuáñr góror muúntun sair thinga uggúa januar soledde, ibár uzu saáse na, híbar ulanor uzu ekká nozor dese na, híbar ulanottún neele de hín sáda né náki lal? Dhoóñr gorí hoó. Sáda. Sáda hín neele de íba sáda háiye de náki? Íba háiye de ki báfi soó na, ín aññí hoóidde né Allah hoódde? وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين. Allah hoódde, e duf sáda sáda dud ulanottún bair goijjí de, íbaye honó dud háiye de noó, híbar feçor bútore asé de tinnán nal. Ek nalottú zadde rokto lal, eçáhottú zadde fehána hala, goruggúa hondilla? Hala fehána zade rasta, lal rokto zade rasta, diniyanor mazottún lalo no baze fán, halayo no baze fán, lal adde halar mazottún dud sáda gorí neelai, dud neelaiye de. Neelai baade hái dil thánda goródde, fet bórodde íba hona? Engorí neelai fare de íba hon? Dud, dud zin duwe, en cítor maze gorom ne thánda? No mato kou? Eçe firis asé né ki gorom kou giyói? Abar gorom hale zaiyóre dud ín gorom no tá, thánda ói zagói. Mani ze thaimor e firis, endilla sistem gorí diyé de, uggúa tuáñr góror muúntu januar asé de, íbar uzu sailé uddúa tuñí de Allaré sinó. Allaré sinór moksód noó, aññí kissú suní ki, aññí ki giyé giyé ói no fari, ayat tuáñre buzáibolla. ومن آياته, Allaré siníbolla nicán asé de eçé bútore, ekkán nicán yíano asé, أزواجا لتسكنوا إليها. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم. Tuáñrare banaiyé de tuáñrar bútottún, tuáñrar bútottún tuáñrare neelaiyé de zur zur. Manúic hoódde hín zur ne bezur? Zur ne bezur? Ó bazi, ítara aijjó norom ói giyé abbar. No buzíba de ze, bilkúl no buzíba. Ín diyan táibo de onottún awaz di fúnile, muke muke one juab di faille buzíba. Kuran hadis, kissá hoilé kintu fúni táiba re aw. Tuáñr Allah hoódde, tuáñrar bútottún tuáñrare neelaiyé de ki? Zur ne bezur? Zur. Zur zur neelaiyé de dini zon, morotfua adde maiyafua. Dini zon ek dhoilla ne náki oinno dhoilla? Ekzonottú galot dari, ar ekzonottún dari nai. Dini zon neille de ek mar feçottún. Ek mar feçottún neille dini zon ek dhoilla ówa foitto. Ek dhoilla ne náki bec kom? Dari táile 5 lak thiañ aní fare, dari no táile bóle 5 lak thiañ diya fore. Ossó zodi Allaye ót no fai, diyan tinnán maiyafuar galot dari di dito bazi. Bangladec guñça honikiyór namot dileyó maiyafua íba loi zaito né? Mato na. Ek dhoilla no, binno binno gorí Allah pake neelaiyé de, morotfuar uzu adde maiyafuar uzu sailé yó haré sina za? Haré sina za? Allaré sina za. Imani jozba loi matiyó ze. Accá, Allaré sina za ari. Ki buzáito sodde huzur one? Aññí ki buzáito saidde fúno. Maiyafuaré kiyólla banaiyé, morotfuaré kiyólla banaiyé, Allah pake formar. Morotfuainde hoódde maiyafua ebbe no banaito, beci bála óito. Añáráre cúdu añáráre banaito, beggún morotfua banaito, hoto bála óito. Maiyafuaré kiyólla banaiyé? Allaye maiyafua kiyólla banaiyé de yíanor juab der. لتسكنوا إليها. Morotfua yá agagura duk goríbo, rikcá solaibó, dren saf goríbo. Bar mikká volontiyaror ham goríbo, guri gari górot ai, bouwor hañsé ai cánti faibolla. Maiyafuaré banaiyé dé tóile morotfuar cántilla. Maiyafuaré kiyólla banaiyé dé bolla? Itará abiya táballa. Maiyafuaindór hotá hoilé uddá ká, ítarattú gorom noó re bazi. Entú honíki uçí tuçí zagói né saiyó háli. Maiyafuaindór hotá hoi baade uddá uçí zargói dé óile buzíba de íba úba, thiañ tulé de íba bazarot. Uciyar, ar uçíbar nái. لتسكنوا إليها, maiyafuaré banaiyé dé morotfuar cántilla, cánti yián añára fainné nofair? Far bóle. Tó hoijja ká bazó kuñci ólon nan. Somazot cúdu baijja nela dibar ottói de héen, hodin goro giyói. Rate dine maramari. 1ta baze ken beçabeçi hoijja. Hái. Hoijja baze girá di forita. Ítararé cántilla banaiyé bóli hoór hou. Cánti ká nái? Hondilla cánti nái, buzá dibálla onoré hoói. One sára din besára dren sáf goijjé dé, adde leftinor fehena eçaiyé dé volontiyari ham. Duk goijjé dé ítattún ocánti, dinbór duk goijjé, dinbór rikcá zolaiyé. Guri gari hazinna górot aiyé dé thaimot bouwe dekí toratori fuawa kelor loi thong thong zargói, thong thong zafon zargói. Dhákottu ar uggúa maiyafuaye zodi fusár goré, "E Hasina bi hoçé zorgói? Tor zamai aiyér dé none, eéngorí ká zorgói?" Eén hoilé íba juab ki de, "Ó bóin, nohóic, nohóic. Aiyér dé, íte aiyér dé, ene aiyér dé no, zamai aiyér bóli tháron né ki ba bak, bak, bak goillé fán goríbo dé, hon goillé górot ailé mottor. Ekká neeli zomor goi di." Elai, ibá de neeli giyói. Ite goillé goli, kiba háiye, kiba noólo. Toratori akis birir feket uggúa loi duanor mazé neeli. Banda duanor mazé hañsat gorí boi, muca mari mari. Raitor 12ta, 1ta, 3ta bazi zargói, akis birir feket ó furai zargói. Honíki fusár goillé, "Oçó, edún duk gorí aiccós beça rikcá solai. Górot cúddor bou asé, ekká sibi sabi dibo. Tui eçé kiyólla tamacá goró? Muca mari mari boi roiyós." Eén hoilé íte ki hoó? "Ó bái, duan yián molla tó jonnotor na noiyé. Gór yiánot goríle ó bái, mottún jahannamot goillé molla de." Zamaiye ya górore ki hoiyé? Dhoóñr gorí hoó na. Bouwe zamaire ki hoil? Bak. Zamaiye bouwore hoódde jahannam, bouwe hoódde bak. Allah hoódde bak ó no, jahannam ó no. Maiyafuare banaiyé dé tarár neka cádir maiddome zuzzur banai baade maiyafuar hañsé zai morotfua cánti faibolla. Allaye hoódde ekkán, añárar somazot giyói dé arekkán, bak adde jahannam. Héen óile Allar hoówa loi, añárar sola loi ekkánor borabor kánor, buzá zadde something is wrong. Eçé bútore búl asé. Ki búl? Zamaiye bou no sine, bouwe zamai no sine. Buzé dé íba añár bou mani añár zorurot fura gorón. Ubaye hoódde íba añár zamai mani ene uggúa beça lon. Mainno goijjé añí e cobdo loi hoóidde buzíbolla. Ene uggúa zamai lon, eddur. Zorurot fura gorá gán buzé dé. Héndilla zorurot fura tó januari yó goré. Badamai sailé no dehó, kuñire motor tíyai táa de zuddi. Namator gán no de. Ó bazi, ratai uddá de de no ni? Fottek januar hoó, fottek gine hámaka tarár zorurot tará fura goré. Tóile manúic yó fura goré. Manúicor fura gorá loi, januaror fura gorá loi ek dhoilla zodi ó, ar honó zodi forok no táke, héeñtte honódin cánti faibo né? Honódin no faibo. Kiyá? Cánti faito mone hoódde óile Islamor bútore táa foribó, Islam mana foribó. Islamor bidanor bútore táki solodde óile héeñtte borabor Allaye hoiyé dé cánti yián otometik faa zaibo. Islamor bidan hondilla, ítara cánti fa né? No fa. Ehón zorurot fura gorí kuttire hoóñri lal gorí féle. Mani ehón ar no siné, zetún zorurot fura goijjé etún sinné dé. Yar bade ar siné né? Duñrai loi zai no mare? Mare. Goru sóol uddá zorurot fura goijjé dé etún, yar bade ódde maramari cúru. Ítarattú inná kiya cánti kiya no far? Harulir hañsé bolote cánti fa, en asé né honó? Nái kiya? Ítarar hañsé Islamor bidan nái. Musolman óile musolmanor hañsé Islamor bidan asé. Bidan hondilla? Neka. Biya cádi. Biya cádi hoddé yián Islamor bidan. Biya cádi ki ze? Onora no matile añí wa akhiru dawana ói felair. Islamor ki dan? Islamor ki dan? Añí oddók hoiyúm de, bakigán onottú hoó foribó, noóile no buzór, mottú thákanthú en hoiyúm. Madrasar mazé uddá fuain zin fonná fara sobok fara, ecón no buzíle ítare fisóttu duñra di za, no buzór beça tui, en hoi. Ar bout kiyóre ene muúntu cok táile cok mari féla foré, no buzédde cún cún ói zai re, ítar diyan eçé nái, bol kélar filot. Diyan táa foribó, cúdu gagan no, han uddá eçé ra foribó, diyan ó, sók ó beggún eçé diya foribó. Ki hoiyí de óra ki? Ó, Islamor bidanor bútore neka. Onorar kuttaye honódin bádam acaile enten hoóniya, imam sábore ekká dhako goi, añáttu bádam acaicce, ítaró kuttiyóre biya gora forer enten hoóne? Nohó. Kiyá ítarallá ki nái? Neka nái. Islamor mazé neka asé, biya asé. Biyar maiddome sóhi gorí zodi tarar biyagan ó, biya cádigan zodi Islam maiddome ó, oboicói Allaye hoiyé de yián fa zaibo. Otometik muhábbot dháli diye hoddé ayat íba zó. وجعل بينكم مودة ورحمة. Morotfua edde maiyafuar dormiyanot Allah pake otometik muhábbot dháli diye. Ó baazire, fukkulor Tom Bazaror uggúa maiyafua. Eçiyar ebbere hála añzá ta. Tommuror hála añzár uggúa morotfua. Zibonor mazé honódin cópnot uddá dekkíl né? No mato gó? No deké. Tará neka óiye mottor, biya óiye mottor. Afosor mazé en muhábbot, en muhábbot, fotor mazé uggúa sokelet háile yó Sokina bibir monot uçé. Muhábbot dháli diyé de, hone? Yián Allaye hoódde, وجعل بينكم مودة. Tará duizonor afosor mazé muhábbot dháli diyé. Rosule hádisot hoór. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, hádisor maidde asé, honó manúic ólor dormiyanor maidde, honó sáñtir dormiyanor mazé, bái bái hoó, baf maa hoó, ítarar afosor maidde eén ekkán muhábbot aái no de ki, ze muhábbot bou zamai óile mottor, neka óile mottor muhábbot tán táke. لم تر للمتحابين إلا النكاح. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, honó mikká eén muhábbot añí honó mikká no dekí, ze muhábbot bou zamai óile mottor afosor mazé muhábbot ziyán ó, yián oinno honó mikká dahá no za. Tóile bou zamai boinné mottor, ó Tom Bazaror matá kunot Raimma farar, héntu maiyafua uggúa biya goijjé de Andangor morotfuaye. Afosor mazé muhábbot eén óiye, ekkuare maa edde bóinain beggúnoré félai íbar fise fise bácon zor giyói. Onorár ikká nái falla. Furaiya no ni? Muhábbot beci ói giyói de. Yián de hoicce halor muhábbot. Burá hale zai abbar rohomot. وجعل بينكم مودة ورحمة. Mawadda hoódde yián juwan hale. Wa rahma hoódde yián burá hale. Dada biyairot zaile burá no táke. Laçí dóri dóri guzi guzi aái zagói. Biyai zodi hoó biyai, burá ói giyói de no ni? Eén ken hotá? Há, eén mogorettú magorot zaga foré né ki, ken óiye de? Eén hoilé, íba juab de, "Ó ba, no hoiyó, tuáñr biyaine ekká fecáb tecáb goitté uçé dóra foré." Ó, toi tuáñre hone dóre? Hoó de añáre íbaye dóre. Afosor mazé rohomot, rohomot loi muhábbot loi bec kom. Muhábbot hoódde yián juwan hale, burá hale zai rohomot ói zagói. Rohomot yián hondilla? Buraye burir uzu sai, mone mone bafe de, íbaye none. Ó volunteeror hamot goillóm de thaimot, balu adde simet sur gorar dora háiyo morar, zeñtte sóori gil goi. Borottú thiañ ani ani none, íbaye more akis biri hábail de. Íbaye none sabon besi besi more fokot hossa solail de. En hoi hoi burattún burir uore otometik rahamot aiye. Abar buriye burar uzu sai sai bafe de. Íbaye none hoicce hale rikcá solai solai duk gori gori More none hábaiye de, luwaiye de, e burare ken mui erim buli hoi, burar uore rohomot aiye. Tóile hoicca hale muhabbot, bura hale, ó bái, tará no buzór falla, bura hale, hoicca hale ki bot? Bura hale ki mot? Rohomot. Macállah, buijjí, buijjí. Onorá buzór, cúkuriya. Endilla matat tákile buzíba háli. Aiyattú eddúror mazé aññí stop di. Ela aiyó. Añárar muhábbot foida gorí diyé hoiyé, maiyafuar de morotfuar dormiyanot neká óile, abar maiyafuare cántilla banaiyé Allaye en hoiyé, añára nofarika buzá zadde morotfuaye maiyafua nosine, maiyafuaye morotfua nosine. Ene cúdu januaror nan zorurot furagán buzí di. Yián de tálla añárar cántigan fa nozar. Tóile añáráttu keén gorá foribó? Siná foribó. Morotfua hoódde íbattún maiyafuare siná foribó, siná foribó mani íba haró zi, haró nati siná foribó de no. Íba zodi maiyafua óile, íba zodi bou óile, híbare ki ki adai gorá foribó, cánti faite ki ki diya foribó? Hók adai gorá foribó. Maiyafua íba bou óile, híbaye ki ki fa, íbare keéngorí bebohár gorá fore, íbare keéngorí estemal gorá fore, íbare hotúnot mar diya fore, hotúnor mazé thánda diya fore, hotúnor mazé gorom diya fore, ín beggún zana foribó. Zodi nozane, maiyafua íbar hañsé cánti fa nozaibó. Maiyafuare morotfuattú adai gorá foribó de sówan hók. Howan? Ki faite? Ki faite? Onorá lorasora gorór mikká lage na, attú lori zargói matá. Der gónta anik nolori nofaribá ekká gorí. Ekdom e matáttu uggúa e matá manúic duñre diya, íba óile bañtó boddor zagói. Iñóttu uggúa faní hába aila foila cúru ta, oto no gaiya. Manúic ar no uçé de, noóile uththó buli abbar bou gorai ditam añí. Íba yían añár matá kessú hába laibo. Kiyá hoó faro na ze iín hotá. Kuran hádisor hotá, iínor mazé hámaka sulgai sulgai óile ezzonoré tíya gorá di hotágan foórai féla babe. En no goijjó, cóitanoré bol no diyó. Ki hoiyé diya, edikká no de cóitanoré bol diba naki? Cánti faite morotfuattún sówan hók adai gorá foribó. Maiyafuaye morotfuare adai goríbo de endilla, maiyafuattún terówan adai gorá foribó. Cánti faite. Cánti faite adai gorá foribó de. En óile morotfuattú zibá adai gorá foribó, yían tulóti cúru gorí, faile loiyúm, nofaile céc ói de. Morotfuattú zodi maiyafuar hañsé cánti faito mone hoó, hétte morotfuattún maiyafuare siná foribó, hók adai gorá foribó, maiyafuare keén bebohár gorá foribó, e sombonde zai Kuran hádisor mazé otalika hotá, iín cúru gorí. Maiyafuar hañsé cánti faito mone hoódde óile, hétte foila cúrur mazé maiyafuar loi bálair bortau gorá foribó, íbar loi bála suluk gorá foribó. Bála suluk mani sorry madam, mazé mazé en hoó foribó de no. Ki hoó foribó de, ki gorá foribó de, bála suluk gorá mani, onoré buzá dibolla añí onottú hokkán hotá buzár gorí. Góror mazé ainné de, zindigi goríbolla, íba bou ne goróni? Ó buk, bouwor nam nodórodde. Íba bou ne goróni? Bou. Bou mani ki? Bát randon. Aníyore bát randi dile íba bou hé? Nehi hé. Íba bou noó ze. Bou mani, bou hoódde íba mani. Soya, ite kessú no sine diya. Aram óiye, ar saiththa óiye de aram óiye. Ettór dham marodde tottú ki bahaduri aiccé sai ete na? Aram. Ki hoiyé de fara giyé, aite fara fela diya. Hé, ó, bou, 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 ore to sóra to. Bou mani hono bát randi don no, górot ainno de íba bou, bou mani life partner. Life partner mani rofike hayat. Onor fúañti moron foijjonto zindigi goríbo de onor bandóbi íba. Onor sáti, moot foijjonto zar fúañti táa foribó, zibá onor life partner, rofike hayat. Íbar loi onottún zodi bura suluk fa za, górot goilte goilte zodi gorom, bagor nan zodi one bono, honodin íbar hañsé cánti fa no zaibo. Etólla Allah hoódde, tuñí íbar hañsé cánti faito sódde óile, íbare bouwor nan gorí bebohár goró. Gulamor nan no, bandir nan no. Hóriye ekkúttan, nonone ekkúttan, diyore ai ar ekkúttan, ín beggúnoré fúni, ite zasai no gorí íbare diya cúru durot. Íba yar cánti fanné? Íba no fadde no, íba no dibó de cánti ar. Zamai añí saitó sailé na muk kala gorí táibo, kiyá eçé hottú no no gutaiyé dé. Beggúne górot ainné mani ibáre gulam mone goré. Endilla mone goródde óile maiyafuattú cánti honódin fa no zaibó. Allah hoódde, maiyafua íbar hañsé cánti faito mone hoódde óile, híbar loi balair bortau goró, balair bortau goró. Allah Kuranot dak der. Sura Nesa, 19 nombor ayat. Allah hoódde, "عاشروهن بالمعروف." E duniyar mumin, tuáñra maiyafuar loi, zin tuáñrar bibi asé, bibi ór loi balair bortau goró goi, balair bortau goró goi, balair bortau goró goi. Allah yián hoiyé ri huzur, añáttu balair bortau goittí fare de fara no foribó na? Íbare aner de yián one ki ki háil hono hobo en boli. Aníyore 6 mac aník no goli giyói. Aner diya boli 6 mac bade goli giyói. Aner diya forinna cúndor. Aní bade 1 mac no, íbar diyo forinnan federa ói giyói. Héen dóile keéngorí balair bortau goittám de tomar no hoó. Allah yiánor juab der, ayat ibá todo de. Sura Nesa, 19 nombor ayat. "فإن كرهتموهن", zodi anor diya boli accíl goli giyói, forinnan cúndor accíl diyo fori giyói, héen dóile tuáñttún nafosóndo lagedde óile, "يجعل الله فيه خيرا كثيرا." Allah pake maiyafua e haloni adde leçani, diyo forinnan ói giyé de, diyo fori, híbar bútore tuáñlla duniyar beci balai ókkol híbar bútore raikké. Híbar bútore beci beci balai ókkol híbar bútore raikké. Híba goli zailé yó, diyo forinnan óile yó, híba yó onore ze muhábbot tán dibo, ze cánti gán onore dibo, fotóttu laloni uggúa aní soó na. Útar dhíkka duanot boi mucá mara foribó. Íbar bútore balai yián raikké Allaye. Accá, balai raikké hoódde yián aññí ki maiyafuaindóttu gúc háiyoré hoóidde náki Allah hoódde? Dhoóñr gorí hoó na ze? Allah hoódde. Ayat dóri di, Sura Nesa, 19 nombor ayat. Mac sáttara Ingirazir mazé mari Google-ot saiba. Sura Nesa 19 maille Ingirazir onubad óibo eçé fúañti. Táko. Saiyon, moza faiban. Onubad asé. Accá. Tóile huzur íbar hañsé faite, cánti faite, ki ki gorá foribó de ekká hokkán torika dahái do. Aññí onoráre hokkán torika dahái di. Ín ódde hádis Kuránottún. Ín hádis Kurán foitte foitte cómoi beci zaibo, cíppe mazé mazé foijjúm, mazé mazé no foijjúm. Nombor 1, maiyafuar hañsé zodi cánti faito mone hoó, hétte maiyafuare pam diya foribó. Pam mani buzó né? Óba no buzí tará. Ezzone ezzone hoódde, "Uçá fam no dis, fam no dis," engode fam diya hoódde ibáre. Fam diya mani íbar taarif gorón. Maille honódin maiyafuar hañsé ador no fa. Gail dile honódin maiyafuar hañsé cánti no faibo. Maiyafuare ador faito mone hoódde óile, cánti faito mone hoódde óile, maiyafua íbar taarif gorá foribó, íbare fam diya foribó. Keén? Hondilla soó. Ó Allah, duniyair mazé toré uggúa banaiyé dé ré maiyafua, tui keén endilla cúndor? Endilla uggúa cúndor maiyafua keén fotán nái falla? Allaye banaiyé né hono óibo? Asólor mazé íbattún aró dattoni adde haloni nái. Uggúa dattoni adde haloni ré, onor bibiré zodi federa óile yó, one zodi íbare en hoó, tui dinottú dine en cúndor ká ói zor goi. Bouwore en hoilé guná óibo néki? No mator gó? En hoódde óile maiyafua otometik dile dile hoói fare, híbaye nize zane hala de yián, híba nize zane dattoni de yián. Tarfore yó añár zamaiye ká añáre héngorí taarif gorér, hono añáre fúçar de né, endilla ekkán dilot no aibó. Kiyólla no aibó? Maiyafua ókkole ekkán zane, en hoiya, hoódde, "Ó bazi, muhábbot foille gúot fore," hoódde no ni? Aññí zehón bou, étella aññí dattoni adde haloni óile yó, añár zamaittún añár uore muhábbot asé de étella, añáre beci cúndor lage de dattoni óile yó. Yián buzíbo de, uán no buzíbo, añáre fúçar de falla yián no buzíbo. Ki kúci ze óibo, Allahu Akbar. Zodi en hoó kaiya, "Ó Allah, more ibá hoçiyar kiyamottú aní diye bana yaram." Itarár mazé Abdus Salammar logó bou ainné de, ki maiyafua aram, ki mal. En zodi hoó, ubáye zodi fúne, bála gorí onoré ador goríbo de nize, góttun ela dibo de ebbe, fattara zigille. Maiyafuaindór montún honó maiyafuaindór taarif no goríba. Tui cúndor, cúdu tui gom. Yián hoó foribó de. Yián zodi hoó foille duanot tuanot hoiyó goi. Íba no fúne fán, háli eçe abar báitai asé né saiyó, lagai dile Bormar saikkat boó foribó. Bormar saikkat mani buzó né? Bangladecór rikcár mazé hoikká boiye? Muúmikká no ni? Bormar kinká? Fissá bolo ba. Ezzon ikká, ezzon ikká. Tóile betailla goille Bormar saikkat boó goráibo. Mani tui ikká ói tak, añí ikká ói tak, iman goó faibo. Íbar taarif gorón, ador faito mone hoilé yián. Dui nombor, maiyafuattú zodi bálobaca faito mone hoó, maiyafuar hañsé zodi cánti faito mone hoó, hétte maiyafuar hañsé hoó foribó de, maiyafuar maa bafor taarif gorón. Gúri gúri cúdu eén hoón, "Ó Allah, añáre tarár dhikká manúic Allaye banaiyé né hone óibo?" Eén kin gom? Asólor mazé ítattún aró bozzuwa kór duniyait uddá nái. Eén hoó foribó mazé mazé, "Ó, Allah dile eéne gom, bicí gom ni, háli ekka ekka zuwa kélaile kéla deri." Yián ó hoó foribó, noóile bicí gom ká hoór, babare fúçar de falla eén tháribo. Zuwa kór gán ó fizottu ekka gorí hoói diya foribó. Zodi eén hoó, maiyafua zodi boorot beraitó za, hámaka fusár goríbo, "Ó zi, tor obosta hondilla, cántit asós né, tui ekka kúcit asós né?" Eén hoilé mottor maiyafuaye hoibó de, "Ó ba, kúcit mani, ó ba, toré tor zamaiye bicí saport goré." Mani bukot át diyóre hoibó de bafe, "Ó Allah, duniyair manúic beggúne moré zuwa goríbo, mor zamaiye moré saport goré né ki tóile?" Ó, thík asé, ó zi, moré duniyair manúic beggúne zuwa gorí dhakile yó, eçé hottún mor zamai ezzone zette saport goré bóli hoór, za, za, goto macór mazé 1xBet mari failum de, 50,000 tikka uggúa bunda asé de íba, mor zamairé hádiya de goi. Zuwa kélar thíyam di féle de. Maiggé de né náki pam diyé de? Allahu Akbar. Háikan ozonor bazi. Durus kura kanu onos bóli hoi mari gal nelai félaile, íba yá onoré cánti dibo né? Hóde cánti no faidde huzur, bicí doro gorí hoiyó maiyafuaindólla. Añí bicí beggún ulda ulda hoói di. Mani maa bafor hotá hoitó hoilé, maa bafe boóut burá buri hoó, "Ó huzur, moré félai giyói de balo háli, booror eçe giyói de, bouwor eçe," eén hoó. Burá buri sokór faní zari zari hoó. Añí eén hoitó hoilé uzan hoói. Uzan hoói de mani, tuñí tuáñr fuar ki hók adai goijjó hoó. Age maa bafottún fuaindór ki hók adai gorá foribó de yían hoói. Baade hoó fat dói de. Ya, morotfuainde cúdu ki hoó, "Ó huzur, maiyafuainde zalat de." Toi tuñí de dum dum mailla ín de no hoilá. Party bade no dóro, maiyafuaindór hotá hoitó bóle cúdu. Morotfuainde loot fató, uitará loot no fa góror bútore de, ar moloi céppe corma no hoó. Toi keéngorí ítara moloiyó loot no far, góror bútottu neiltoiyó no der, honikiyóre buzáibolla no far. Eén mani tarár party ba tájon goi niki? Onorá mone mone hoibá, "Yá gúc háiye no, no moloi bái." No, aram ono. Mani partor mazé zaiyóre onorár ikkáttu ficí zaidde. Accá, tóile maiyafuar maa bafor taarif goródde óile, hétte maiyafuaye muhábbot dibo. One zodi górot goilte goilte folonar zi, dosonar zi, e zi, se zi, mani añí nam no dóridde, gail no didde, onorá dode ín añí di no zaní de no, jubba asé de no didde. Ki ki dóin onorá zano zano ni? Dorozat ai baade folonar zi, dosonar zi, eén hoói hoói, ze gail ín one estemal gorór, honódino maiyafua íbaye cánti no dibo. Honódino sombob no. No dibo. Maiyafuattún muhábbot faito mone hoór, cánti faito mone hoór, eén hoilé íbar boro adde íbar taarif gorón. Ín one mone hoilé dilottú no goró na, mukóttu óile gorá foribó to cánti faibolla. Ek zagar mazé muhábbot dilot no táile yó asé fán gorí zahér gorá foré. Yían óilde maiya bouwor hañsé. Ar ek zagar mazé muhábbot dilor mazé furaiya táile yó nái fán goríyoré rag dahá foré, ín óilde fuaindór hañsé. Fuaindór hañsé ador táile yó sibi dóri, sogór uottún, mukór uottún ítare gorom dahá foribó. Maiyafualla zodi muhábbot dilot no táile yó, maiyafuare bálobacá, muhábbot mukóttun zahér gorá foribó. Inde muké hoódde, dorozat ai uggúa dhak doduwa, bálair bortau, hondilla goillé onoré hondilla izzot goríbo. One bazarottú aiccó, bazar sázar loi dorozat aiyóre dhak uggúa diyó, "Ei, honnúa asós eçé, doroza kúl." Aite deri óiye ar maijjé lati. Dhak fúinne de dorozat lati maribó de, inde agoloti bouwe zane. Mas tas basér otóba hosora bisora ham gorér en hoilé, táñi át loi duñri aiyé. Dhore aiccé dé náki muhábbot gorí aiccé dé? Ó baba, muhábbot gorí bóle. Ki aiccé dé? Dhore. Dhore aái baade dorozar guijja tái, hossó fetheng nela diya fán gorí ar tin thani di ikká no sai, bazar gín loi, goler gorí ar itattú guccá giyói. Hóde ibá añár cúddor bou no né, ar ikká no kásar. En hoi guccá giyói ar kure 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 guri guri tuar duc. Mani eggúa dibolla, yián bodola fúzaibolla. No saá de yiánolla honó mari no farer. Kure kure guitte guitte dham gorí diye lati. Maramari cúru ói giyé né? Tó maiyafuaye zodi cúndor gorí saitó bóli kiyá, maramari gán no óito. Ar saibó kiyólla, foila cúruttu one gorom dahái felaiyó. Ela aiyó, arek pathot. Dorozar guijja tái baade uggúa zodi salam de, "Assalamu alaikum," en hoi zodi salam hoó, bouwe zendilla ham goríbo gorók goi, toratori táñi hórator loi duñri, futunir baba aiccé buli hoói, duñri ai baade doroza kúli di, bazar gín muke muke sai, muski háñci di bazar gín loi, bútore gólibar agottún zíyore toratori hoó. Toratori lo, tor baf goromottú aiccé dé, aññí fen no thík goitte thík goitte tui ekká bisoni loi bisi de fut ozi, ekká corbot ani, cót ói giyói. Ín muhábbote gorédde náki dhore? Dhor gorí hoó na ze? Mane muhábbot tán loi kiyá no zano? E muhábbote goríbo de yián loi, dhore goríbo de yián loi, asman zomine bec kom. Onorar ere elakattu dó beci powerful, laçí loi loi duñre, gorom manúic íba. Bout ki hoó, bazi, no hoiccé na, somazor maze ite keñça óiye fán óiye bazi. Ekku kuf ekká siri mari félai faittám, duanot boi duizone gofor duo. Zar hotá hoór te aiccí. Aiccí mottor ite gorom manúic, baijan, baijan dhaka fore itare. Toratori tiyai, badda assalamu alaikum, baijan assalamu alaikum, en hoi tiyai ezzon. Baade, sa faní háiba né hono? Hóde na, háim, sa hái neillí di. Zaibar cót, badda thík asé, tóile assalamu alaikum. Salam hoó diyé. Aiccé de yá uggúa diyé, sa no háibo ta háibo hoi zargói de yá ar uggúa diyé. Salam hoó diyé. Hoddúr zai baade zara zara gofer ere bútottún ze hoiya zare buzar, te fusar gorédde, ó bái, íba hon, honó toron né? Salam aiccé de yá uggúa diyós, zargói de yá uggúa dór, kiyólla dór de íba tor ki? Hóde eé alar hotá hoiyé diri ehón. Ite muúntu aiccé ki diyé? Salam diyé de duwa, ín ki izzotor náki dhoror? وأكرم الرجل مخافة شره. Kiyamotor alamotor bútore Allaye azab nazel goríbo de ere bútore en ekkán ham zodi sai zai ói zagói, somazor maze zodi sai zagói, maincé ezzonore ezzone manibo de, ítar córarotir dhore, no manile maribo de yíanor dhore, mairor dhore zodi honokiyé mane de óile, yían manamani no, yían óilde kuñuror izzot. Kuñur uggúa gággua gággua ereng óile ibare, íba zeng gággua, roni endilla gággua ibare honódi, keéngori ba? Faille bom uggúa kini no diba né ibare? Ibare engori salam goron de one, engori fusu fusu goron de, ó kutta sáb ze, en hoiyo niki? Izzot íba kutta sáb ze hoódde íba, íba dami de náki hoór maribo de dhore? E hoór maribo de, zalaibo de, maribo de, he dhore zodi onor bibi onor izzot gorédde óile, onor ma hotá manedde óile, yián honódin asól mana no. Dhuña asé de edella baijja baijja, yá manor eri. One zodi atikka accident ó otóba buro ói zogói, hétte bouwe zodi tuñí duk fo de thaimot, bouwe hoibo de, "Dhuña cil di añáre kélaili, mor." Yá ki goribi? Kiyá dhuñar dhore mainné de tolla, uñotte rohomot no óibo. Hoicca hale muhabbot, buro hole rohomot hoi diba, rohomot yián ar no táibo. Rohomot giyói de, kiyólla giyói de? Hoicca hale diyé de doro gori. Ó Allah, cánti faito mone hoó de. Endilla bála bebohar zodi one goró, bouwor hañsé one híru. Kiru? Dhoóñr gorí hoó. Bouwor hañsé híru, híru no cúdu, international híru. International híru mani buzó né? Sára zogotor híru. Duniyar manúic beggún edda hottú hoddé óile, zamai hoddé, zamai hoddé íba edda hottú hoddé óile, zodi zamai uá híror moto soli zainné de óile, bouwor hañsé, maiyafuar hañsé, e zamai íba bonibo de guñça duniyar uottún híro. Duanor mazé zaile longi kúli de ki, ar kiyé thulki mare, hoto dhoilla tomacá. Górot aile mottor, "Ó futuni, tor bafe duwá bát tat háibo né fusár lozi?" En hoóre norom gorí, izzot gorí hoó. Tóile baáre kintu maincé engoríyore thulki mare de manúic, górot aiccé mottor bouwor hañsé kiru. Dhoóñr gorí. Añára tóile soli nozanídde tálla, taráre estemal gorí nozanídde tálla, añára tarár hañsé híru bononor zagat ziru boni giyói. Híru bointo mone hoódde óile hírur moto ham gora foribó. Hoódde añára híru de yían one gal maródde bálla maik faiyóra. Noó ze, hádisot asé de Rosule hoódde híru de yían. Tirmidhi Corifor rewayot. 3895 nombor hádis. E hádisot Hozrot Aicár rewayot. عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: قال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, tuáñrar bútore beci bála manúic óiba, zibá niki nizor bouwor hañsé bála. Yían mani tuáñrar bútore ó manúic boro híru, zibá niki bouwor hañsé híru. Aññí nobi duniyar zogotolla híru boinní de, cúdumatro aññí nizor bouwor hañsé híru de tálla. Bouwor hañsé híru bonile guñça zogotor hañsé híru. Keéngorí bone? Onor muhábbot, bálobacagán dile íbare. Melar dawot dile onorá zaibar cót foóta duf gorí gordanat di zaibar cót bouwe en nohó, "Ówa, futunir abba, hoçé zodde?" En hoilé one en nohó, "Melat zaidde." En hoó to. Melat zaibar cót mazé cúti loi nozó bouwottu. Bini jammai de ki tañáráre bou mango dhaki bolla, tomacá goródde né, hoódde bolla. Nodhakiyum ze, bouwore hoói za foribó ze hono mikká zaite, yíano ekkán bálar bortau. Ar noóile bouwottu ekkán cúba ai zaiboi. "Ó bazi, hoçé zagói de hone hoibó? Deri ká goré ya?" Edin ezzone uitaró duanor montú tíyai táke hoiyé de fúinnom. Ín tin hodin cúba goillé, ettú yó onoré ar cánti nodibó. Cúba yían no táa fán, aññí folana zagat zaidde. Yían mani cúti loon no. Ya bout ki ki hoó, aññí 3 din nuailé uddá toré ki bái ine? Iya, hoó yían ekkán hotá óil niki duniyait? Te tuñí zamai bóli, engorí pawar di ziyán hotá hoiyó, 10 minit olla tuáñr góttu bou bá neeli hono mikká gili goi, hoçé gili de tui, en hoi fusár goillé íba zodi hoó toré ki bái ine, en hoilé tuáñrttu keén laibo? 10 minit tuñí sói no faribá, 3 din íbaye sói faron? Osombob hotá. Yían mani egesa egesa onorálla betal ói zargói de, añára gúc kabaiyó hoibá de baziye. No, añára mone hone ki kessú no de. Hotá ikká zargói de cún cún. Tóile ela aiyó. Maiyafuar hañsé híru bointo mone hoódde óile, maiyafuar hañsé kessú ham gora foribó. Duniyar zogotor hañsé híru boni faribá, zodi maiyafuar hañsé híru bonidde óile. Hondila gorí soó. One melat giyó, héçe zaiyé mottor onoré bát tat hái baade, héçe uggúa háibolla córbot de, híba ki faní? Dhoóñr gorí hoó na ze. Zira faní noó to. Añára moail faní noó. E sáda faní, héçe bútore botol luwail di. E télla to tuáñra betal ói zargói bazi. Dari, tufi, jubba, eddúr dur lamba lamba táile mottor, ó bazi, ettor ke moloi engo. Híbar bútore de sáda faní yían hoi no faro. Uottú ail faní dikko de ba, ail dikko de botol, etalla ail faní engo óibo lodde. Añáráre hoódde ri, añára mettor moloi noó. Gaa fiçe ene dhoódde. Ki hoiyé de horai giyé? Ó, ail fanir botol íba onore diyé mottor, one oddok hái. Guñça no háiba, oddok háiba de. Rakkóc óile mone hoilé guñça hái felo. Hái felailé yó baáre neeli. Guñça zodi one marketor zedún Seven Up asé, ail fani asé, ín beggún loi zai faillé yó, ín beggún loi zailé yó ham no óibo. One cúdu matro ar uggúa Seven Up kiniba. Rakkóc de hétolla uggúa guñça dahá felaiyó. Baáre neeli uggúa kiniba, guñça loi zaiba de no. Entú yó oddok hái felaiba, háito mon no óile felai óile diba. Mutamuti hoddúr ówa foribó? No mate, oddok ówa foribó. Yían loi zaiba de melattú giyó de. Górot zai mottor mukóttu kessú hoó no foribó. Addainna Seven Up yían neela dile, íbar ator mazé gosá dile, íbaye fuañti fuañti addainna Seven Up yían sailé, addainna Seven Up yíane íbare buzái dibo, Ki buzái dibo? Tolla bóli hái no fare de more, oddók tolla loi ainné de, ín beggún zamaittú hona foribo, hone buzái dibo de? Ar dóinna sebe na bái. Yala binna fozorot cítkal ailé, ó bazi, oinor thalot boilé, Sókina, Zorina, Hasina, zedúkkun asé, hín beggún cúndor gorí boilé, ekzon loi ekzon golfo cúru. Hondilla golfo? Ítarar kinde, duniyait hóbor ekkán zodi ei oinor thal íbat foijjé hoilé, bairal ar bicinot foijjé fano. Héçe dóri boi golfo cúru. Hóde Allah dile Allah diyé diri bazi, sal siri diyé mane zamai añár gua. Kende? Uggúa sebe na fudda añáre felai na há. Uggúa sebe na fudda dainna óile Allah liyaiyé, honodin felai na há. En zamai, ibá en zamai. Uitará fúinno mottor, mone mone hoódde bazi añár gua de bagor nam. Naháribo, hóbor yián zana foribó asóle, maincóttu cíkka fán hoi, faní hoótte dibo, thep hoótte kúlibo, sinta dóri giyói, bairal goríbolla. 11ta baze, 12ta baze gorí fanír lain zette diyé, ekzon ek lainot, ek lainot zai, cúndor gorí buzái diyé. Hóde beçi, aijja ekkán noiya hóbor. Ar dóinna sebe na fudda loi aiyé hóde, Abdus Salam miya. Honnúa íba, Hasina bibir zamai eri. Hoiyé mottor, ítara zai baade nizor nizor zamai ólore hoiyé. Zamai ólore hoiyé mottor, areddin saár duanot boiccé de eçé. Ekzon loi ekzon gofa gofir mazé hoódde, óra íte bóle beci gom manúic, Abdus Salam miya. Kiyá? Hóde ítar tarif añár bouwe, añár waife añáre goijjé, híte bóle beci gom. Hotá yián bouwor hañsé gom boinné de hétolla, maincór hañsé añí gom hoó foijjé né hono? Foijjé né ki? Foijjé né hono? Otometik saár duanottún bair ói giyói. Íte bóle beci gom, beci gom. Gom hoódde yián nizottún añí gom hoó foijjé náki saár duanottú otometik neeli giyói? Neille de har hañsé gom ói foijjé de? Bouwor hañsé. Allahu Akbar. Yián eri muhábbot. One bazar thiya zodi atikka ek mac baade bazarottú zodi one 5 kezi afel ani dileyó, honodin soman no óibo. Ek dine uggúa uggúa hoóra gula ainno. Ek faba, cúdu ek faba oloti uddúa maiyafuain, oloti uddúa maiyafuaindor mon fa. Onno fodde, bouwolla ek faba aníba de, thiañ beci no uraiyó. 1 kezi anileyó, 1 kezi anile yián has no óibo. Yián loi, yián loi honodin no óibo. Foittó din zodi one uggúa hór bandi ano, yián loi razi óibo. Ken óibo? Bazarottú aite, hono mikkattú aite, añálla honodin ekkán keñc uddá no aino táibo. Hámaka uggúa atok gorí hór bandi óile loi aibo. Hotá yián kolobor mazé héen bazibo. Yiánor nam muhábbot. Ei maiyafuattún ador faito mone hoór, cánti faito mone hoór, Allaye hoiyé de yián faito mone hoór. En hoilé íbare doro gorí maron, doro gorí gail don, enne fam don, íbare muhábbot do, bálobaca do, íbar loi bálair bortau dahó, otometik íbattú muhábbot zahér óibo. Allahu Akbar. Maiyafuattú ador faito mone hoilé arekkán ham goijjó. Yián ki? Ei, aijja lóti tui góttu neelile tin talak. Tor bafor loi matilé tin talak, tor báiyor loi matilé tin talak. Tor dhákottu boin uggúa asé de, tor loi foittó din fuccá de, híbar loi matilé tin talak. E ar cánti faiba bála gorí. Accá, íbaye gór bari, nizor fuzzí ain, maa baf, íbattú aijjó fuzzí no háli. Íbar maa baf, bái boinain beggúnoré sári. Ki re? Hono maiyafuain de dine gúc bazi. Alhamdulillah. Gór bari sári, maa baf sári, gór bari sári, cúdu matro tuáñr loi zindigi goríbolla aigiyói de maiyafua. Héen uggúa maiyafua zodi góror mazé onor górot hoctó fadde óile, untún muhábbot beggún eri aigiyói de óile, edúkkun thiañ fucá hóros gorí onoré diyé de óile, one zodi íbaré hoctó do, íbaré zodi muhábbot di no faro, héette honódin maiyafuaye cánti dibo né? No mate. مرد زن مهر الفت ہو اگر، بعد مردن اس کو ہو جنت میں گھر۔ Morotfua de maiyafua, miya bibi, afosor mazé zodi muhábbot ó, tarár muhábbotor mazé firistayo kúci ó, Allayo kúci ó, maramari doladoli no di, ettefakor sáte zindigi, cúndor fúlor zindigi, honódin maramari no, cántiye cánti. Allahu Akbar. Ek zagar wakiya, Turu, wakiya hoité cámne zaibi, bad do, wakiya bad do. Eçé aiyó. Añára beggúnottú zodi Allaye hoiyé de cánti yián faito mone hoódde óile, maiyafua íbare Allaye zeéngorí goitté hoiyé bálobacá di, híbar loi bálair bortau goitté hoiyé de hone? Hone hoiyé de? عاشروهن بالمعروف. Bálair bortau goró goi, bálair bortau goró goi. Góror bútore atkai raká hotá hoódde hoi, hotá no hoi, e sombonde añí hádis ó pec goijjúm, onore yián ó buzái diyum. Abar eén no buijjó de, huzur íbaye tó maiyafuain beggúnor góttun ela félaito saádde falla, héen de no buijjó. Maiyafua zodi góror mazé tákedde óile, maiyafuare zodi borot no zabi, tor bafor loi no matibi, tin talak, tin talak, ek tera kanik dodde óile, hétte honodin cánti no dibo. Onottú zodi maiyafuar hañsé híru bointo mone hoó, ek mac baade, dui mac baade, one sóori gorór cómoi no fode eri, mac tiyattún ek din zodi neelai, maiyafua íbare fúañti loi, ai tor borot beraito zai, ai tor sasarot beraito zai, en hoi baade nize baze fordar sáñte loi, nize baze gari rizab gorí faro, otoba añçai añçai loi zai faro, borabor borabor loi zai. Íbare zodi berai terai abbar fúañti góror mazé loi aiyódde óile, hétte maiyafuaye onore beci kodor goríbo de no, duniyar cánti beggún maiyafua íbar bútore faa zaibo. Hondilla iín? Hoó de, "Huzur, thík asé, tóile añí di feçaiyum, añí cómoi no fair." "E za, tor borot za berai agói," hoódde. Moloiye hoiyé. Héndilla bura ham no goijjó. Onore biya goríbar age ezzon lain accíl de, ítare loi dáiboi. Bezal óibo. Fúañti nize son. Maiyafuaye saá de fúañti zamai matuk. Untú fotóttu uggúa sókina bire dóriyoré Koksbazar zor gorí 5000 tiañ dile, éçe ibá loi zo na. Húdar kosóm sóab óibo. Zodi one íbare loi azadir sáte ekkán furti kúci di faro. Zeçí zo, maze maze loi zo, beraito loi zo. Fordar sáñte loi, nizor Rosul sallallahu alaihi wasallame loi zaibar cót, soforot zaibar cót, bou aindóre loi zaibar cót, hoito ibá añár bou yián hoito. Kiyá maincé cúba goríbo buli. Hono bou sára oinno kiyóre loi zar né, ente mone goríbo buli. Sinno yó dito, ibá añár bou. Tó Rosule faredde óile one no faribá? Eçé eén manúic ó asé, aijjó hóor góror bandat kodom no raké. Eén ó asé. Kiyá be ducmonor nam cún cún. Ítara zor fale zindigi gorór cún cún. Aha. E maiyafuar zodi thaime thaime íbare beraito loi zai anai, maiyafuar azadigán zodi rakódde óile, hétte one maiyafuar hañsé híru boniba, ibá góror kuna beng no, ibare sibi dóri rakón nan sombob no. Tin talak dile ibá no zaiboi niki? Rosule keén maiyafuar azadana, maiyafuare ekkán cúzuk cúbida diyé, e sombonde uggúa hádis pec gorí. Buhári Córifor rewayot, 5190 nombor hádis. عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: كان الحبش يلعبون بحرابهم. Mosjide Nobobir muúntun kessú sáhabaye keram ókkole, Hafci koum ókkole kéladula gorédde thaimot, kéladula gorér. Ette Rosul sallallahu alaihi wasallam, Hozrot Aisha formadde, añí dekílam, añí sailam, Hafci koume kéladde hín añí dekír. فسترني رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hozrot Aisha formadde, Rosul sallallahu alaihi wasallame añáre toratori saddor loiyóre forda di diyé. Entú duwá manúic loijjér ar hotá tutani aiyér de mone ze. Endilla lori zagói de añár matá loille mottor. فسترني رسول الله صلى الله عليه وسلم بردائه. Rosul sallallahu alaihi wasallame toratori nizor saddor loi Hozrot Aishare engori forda di dóijje. Dóri baade, وأنا أنظر. Hozrot Aisha hoódde, añí saiyí Rosulor hañdá asé de, gordanar hañsá loi adde hañdár yiántun Rosul sallallahu alaihi wasallame, Rosul sallallahu alaihi wasallamor gordanar yiántu Hozrot Aishaye saiyé. Ki saiyé de? Ei, íte hoóidde no fare. Sógoi ena torbiyot diya hondilla óiye. Yiántu sar. Hozrot Aisha formadde, وأنا أنظر حتى كنت أنصرف. Añí etún fán saiyí, etún fán saiyí, zetún foijjonto añáttun sai baade oran noi, hétun foijjonto saiyí. Hozrot Aishar boc hom ne beci? No mator kó? Hozrot Aishar boc beci hom. En hom boiccá maiyafuaindottún diyan jinisor lalos beci. Ekkán kela ar ekkán hoor. En no ni? Kelar zodi en lalos ódde óile, hadisor mazé formadde, "فقدروا قدر الجارية الحديثة السن تسمع اللهو." En uggwá hom boiccá maiyafuaye hafci kela zodi saádde óile, hafci ólor kela hotún saiya fán lager, zetún foijjonto saiya no, óran no zagói, etún fán zodi saddot dóri tái faijje de óile, hom boiccá maiyafua íbaye homot no sar óile adá din no saibo né? Etún fán Rosule dóri roiye, sábaye en hono hoiye né, "Héi, beça kasor," en hoiye né hono? No mato gó? No ho. Tóile nize baze dóriyoré daháiye de óile, one nize baze bol kela loi zaiba goi keén? Ehónor imandar maiyafuain loi lek dhoilla no abar yián saiyó. Íbaye saiyé de, morotfuain no kela saiyé de. Ehónor gine cúndor cúndor morotfuain bol kelar de, ran hottór saibo de. Dahá zaibo né hono? Ehón dahá bai no faribá. Íba Hozorot Aicá no, uciyar. Hé, fordar sáte cúndor gorí íbare Islamik burha forai. One zodi borot loi zo, Koksabazar loi zo, Jedil loi zo, honodin guná no óibo, bolke sóabor baki boniba. Óde beraibolla zaga nai de. Hono mikká nai, aram ator, oriyó kessú nai. En uggwá etim maiyafua biya goijjí, keén goittám, hoçé zaitam, hoçé zaitam né, añí dahái di. Fozoror agottún kura bak de de thaimot, one zodi bouware loi, ai eggúa berai aigói buli hoó, cítkale zodi dini zon dura duri zibbar do, aró kúcir hotá. Bolloke bolloke duñriba de, kuáitta, kuñitta de né manúic tá de thaimot. Tó kuñri onor bouware dekíle guná óibo néki? Etún odde manúic nai. Beraiba etún. Rosul sallallahu alaihi wasallam loi Hozorot Aicá loi aró duñra duri zibbar dito. Duñra duri zibbar dito de bou zamai. Rosulor torika cíkai de. Zibbar di de eçe eddin zibbator mazé bóle, saiya. One tóile duanor mazé boi sokka kelot diba. Duanor mazé no kelai, bouwor loi kelo goi. Halloi kelaiba? Sokka aijja loi de halloi kelaiba de? Duanor mazé addu somoitta taralloi no kelaiyo, maramari óibo. Bouwor loi kelaiba. Bouwor loi kelaibar sáte eçe 103 haçi barot diba, na haçi ibare zita diba. No buzor falla? Keéngori zita dibolla hoidde, Rosule diyé de. Zibbat zette diyé, duñra duñri. Hotát gorí Rosul Islam foila baror mazé ziti giyói. Ziti giyói ar Hozorot Aicá hoódde osubida nai. Añáttun ebaror mazé ekka fet bari mikká óiye de, boli mikká óiye de, abbar diyum. Ar din diyé duñra duñri. Duñra duñrir mazé zette zibbat der, Rosul sallallahu alaihi wasallam loi duñri duñri zibbat der de thaimot, Rosule fari baade yó, fissá goli táki baade Hozorot Aicáre zita diyé. Hozorot Aicá kúci hoódde, "Ya Rosulallah, foila baror mazé añár gaa bóra accíl de, yá keén faijjó né só?" Asóle zita diyé de náki ziti no fare de? No mato gó. Jonnoti zodi 10 zon furuc fuaindor zodi takot Rosul ezzonottú uggwá nobittú táke, hénot dóile 10 zon jonnoti. Jonnoti mani ekzon jonnotittú duniyait 40 zonor takot. Jonnotor 40 zon, jonnotor 40 zonor takot uggwá nobittú tákile, jonnoti uggwá morotfuar takot duniyair 40 zon loi soman. Hénot dóile 4000 duniyair maincór takot háttú asé? Uggwá nobittú asé. 4000 maincór takot asé de manúic íbaye Hozorot Aicár moto uggwá maiyafuar loi duñra duñri no faribó néki? No mator gó? Faribó, fari baade yó hóri zon goi mani bouwore ki diyé de? Zita diyé de, zita don mani kúci don. One yó zodi sokka kelo, góror mazé 103 haçi barot diba, na haçi ore oça hottú lari, mani one entar falla huzure kelai zani, decot kelailam de kudur kudur mare diba. Ó bazi, ehón ar kéla téla hoddé ine beçari kam ói giyé de. E ki beggúnor muúntu kéla de. Age añárar eçe murar mazé dargua targualla zaile eçe zoñlor mazé añára tas fáça faitam. Modorasattu aile bicibbare maa óle bot boçai, "Hé, ite bere aile hono ham no gore, za dargua angoi." Engoi dargualla di beçaile dargualla zaile eçe faide añára zoñlor bútore ki fáça? Tas fáça. Tóile éçe añár mamu tará ze kélaiyé dé no? Íin eçé farat kélai faijjé né? Nomator kó? Hodin Mok kafere zodi kafer sorkare, kafer óliyo yián buzito, ei tas kéla hoddé yián háraf de yián buzito de tálla, yián taralla dóra accíl né no accíl? Tas kéladde faile tase tase. Allah dile 5 lak noni loito de. Sógoi. Ítara rukkíl né? Ítara uddúa zane yián. Tóile murar bútore kélaiye. Sokka kéla foredde óile kuçur kuçur matibo de tálla murubbi óle dekíbo. Otóba fulic fiyadaye dekíbo. Honó surot ektiyar gorá foribó buli hoó. Honó ekkán háilla górot goli sairjon boi kélaito. Kélai, ó hagos ziyán asé yián fezor loi, kuçur kuçur matedde íba hañsat bori loi. Ó bazi, eddin uzur añáre en duñra duñrai. Duñraiyé dé éçe, íba zehón dana íba bútore loi loi to hámaká matibo duñribar cót. Hárai no fari musibot zargói. Ó Allah, hoçé zaitam ya, matedde, kuçur kuçur matedde. Éçe búle forai giyé dé, uba baáre loi, íba sira loi bolla. Kuçur kuçur matedde. Gorom bade onek kélaibar cót, zibbat aññí loi tuli. Toi zita zitir mazé thiañ hárahári né ki hárahári, tuli añáre thiañ hárahári dilé yó, tui yó to añár fokothóttu loi añáre dibi diri. Éçe honó ar hárahári di laf nái. Zodi zita zitir mazé endilla ekkán kanun táke, tui zitilé tui mone hoó de héen goris, aññí zitilé aññí mone hoó de héen goijjum. Faribá né zita ziti di incállah? Nomatuwa, incállah faribá né incállah? Ó bazi, tará nomate, añára ma biyatar dhikká. Faribá né incállah? Kúcir zindigi, kúcir zindigi. Kéla íba cómoi éçe kador, uçí diba. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallame en kúci di faijjé de óile, onottú yó di fara foribó incállah. Endilla sob cómoi duanor mazé kettali goijjé, górot goilte goilte nam muk Bangla mazor nam gorí félaiye. Íba cánti dibo né onore? Aram no dibo. Maiyafuare cómoi do. Cómoi íba hondilla diba? One zodi góttu neeli sonar dheb de, bini bátor dheb fuañitta loi neeli agiyói sár duanot. Sár duanottú dinbor besa kina gorí raitor 12taiye górot goli. Isab lor. E tolla thiañ hobar di feçai, ín isab de. Isab kitab goitte goitte 1ta baijjer ar horot horot gúm zai félaiye. Bouwore cómoi diye né? Nomate. Fuañitta uçí uçí hoódde, kuraye bak diye mottor, dheb laimme né? Kiyór dheb? Bini bátor dheb, sonar dheb. Loi bade matár uore loi, abbar agiyói hoçé? Sár duanot, sára din sár duanor mazé ham gorér, besa kina gorér. Ratiya 12ta baijjer ar sár duan mon gorí abbar giyé. Endilla foittó din ó. Oran óiye tó dinbor, 12ta baze foóñiccé, isab kitab goitte goitte 1ta bazi giyói, horot horot gúm zar besara. Baze baze, face face bazaiya gór. Dina dinbor ítarar mazé mou zamaiye kettali gorédde, zon lezon mockari dhong gorédde, engori mata hañca gorédde, íbaye fúni, thiañ fucá iín sár duainnar thiañttú no laibo, fua duwa táile tóggoi. Aijjó añár ekkán zindigi asé buli hoói, ar noile Malaysia mari diye zap, ar noile Báconcor mari diye. Sóoli kiyá no zanor? Óde añár bouwa tinnúa fua félai giyói de, giyói kiyá, rai no zano de eri. Giyói kiyá? Cómoi do. Maiyafuare cómoi diya foribó. Rosul sallallahu alaihi wasallame gúri gúri fottek bibir dorozat aiyé uggúa uggúa solam óile dito. Solam. Ar bou zaráttu duwá tinnúa asé, Allah dile tarár hotá de huá no fori, tarár uggúa alok mouzu. Uggúare eçe 3 mac ar uggúare eçe atikká zonaza foitto aiccé de, edin aiccé de, héen óile baijja bolla de, jahannamot zaibolla, eddure kafi ar no laibo. Ítarar mosola ki de ín eçe hoi felaile maikot, moloillo dola no óiba, moloi ókkolla dola óiyo, onore buzái dibo. Allahu Akbar. Maiyafuattún cánti faito mone hoilé torika ín ektiyar gorá foribó. Maiyafuattún cánti faito mone hoilé torika ín ektiyar gorá foribó, bála hotá. Kintu torikar bútore one zodi góror duarot zai, dham dhum, gala gali, folonazi, dosonazi, bamma dóri gail dile tarár matá hóraf. One ar ekkán ham goijjó aijja loti. Maiyafuare nam dóri hodin dhake de asé ya. Guná niki maiyafuare nam dóri dhakon? Ei, ei, inde gorure hoó de. Ei, ei, ki? En ekkán nam do. Ma bafe naikké de nam yián loi zodi ibare dhakite, yián zodi ibáye fosóndo no gore, zendilla niki bout zagar mazé maiyafuaindor nam Federa de, direct eçé hoitó uddá no sá maincóre. Federa de. Hondilla? Ó Allah, ze federa federa nam ól hodin asé agor, agor nam iriba. Gulbanu. Gulbanu. Endilla hodin nam nai? Halabanu, Dolabanu, ín nam ín hoité, toi futunir maáre one, "E Halabanu," en hoilé corom laibo, ibattú gom no lage nam yián daki de. Onottún góror mazé nam raikké de yián, onottún ekkán muhabbotor di ekkán nam diya foribo, ziyán loi dakile maiyafua otometik kúci ói zagói. Zendilla niki onor bouwor nam Cokutara. Ki tara? Cokutara. One zodi dorozat zai, "E Cokutara ni?" En hoilé íba kúci óibo de no nize? "E Cokuni?" Kúci óibo na? One zodi góror duarot zai, "Cokuni, Cokutara ni" no hoi, Cokutara udda no hoi, one zodi en ho, "Ó Ceku." Ki hoiyé de? Dakkúa zodi "Ó Ceku" en ho, hoó de huzur endilla hoi fare? Yián ó torika niki ekkán ó? Nam ziyán dhak mariba, yiánot ekkán alok muhabbot dilor mazé foida óibo. Hondilla gorí? En muhabbot foida óibo de, héndilla ekkán torika one neelai dódde falla ze nahi he. Rosule diyé de. Rosul sallallahu alaihi wasallame Hozorot Aicare bec muhabbot goijjé, hom goittó. Ki hoó? Hozorot Aica íbare beci muhabbot goittó. Yián Allah taala asóle kolobot dháli diyé de Rosulor. Rosul alaihissalame maze maze hoitó bóle, "Allah, tui more beggúnor hísab goille goris né, muhabbotor sombonde zodi tui more dóros, ette kintu mui Aicare beci muhabbot gorom de yián tui more dóri no faribi." Allare en hoiyére Allah hoódde, "Muhabbot yián tor bútore goríbar ektiyar añí tore no di. Zalla muhabbot añí dháli di, íbar uore muhabbot foribó de, alhamdulillah." Tóile muhabbotor sombonde Allaye ki no goríbo? Sual no goríbo. Onoráttu bou duwa tinnúa asé de uwa, ítara yián kiyal goríba de, muhabbot uggúalla beci, uggúalla hom, yián Allaye no dóribo. Dóribo de honnán, uggúare de tin satta táko ar uggúare de jonozat zaile golo de, yián dóribo de. Hotá buijjó né, no óibo? Ítarar hodin hórca birca asé, ítarar hodin nafka, sukna, baituta, ítarar somoi diya ziba rait kaça asé, raitor fala, íba borabor soman táa foribó. E ki añí hoi ká felair, onoráre modorasat zaito hoilam bálla, añí hoito. Tóke dóijje zehón hoi felaiyé na, raitor fala, híba zodi onottú gom no lailé yó bou, beci muhabbot ola wa eçá hottún, muhabbot no lade íba eçá hottún, íbar háin, íbar éçe, híbar dháke zai ene kuñror ná luçi óile aijja goríbo. Raiti beñot háça goríbo. Ar noóile onolla jahannamot zaibolla yíane kafi. Ar no laibo kessú. Añí hoitó saidde no. Dhakkán. Rosul sallallahu alaihi wasallame Hozorot Aicare nam dóri no dhakito, nam dóri beci hom. Hozorot Aicare dhakito de bóle, "Ya Humaira." Hoitó de, "Ó laloni." Ki hoitó de? Humaira mani ki? Humaira mani ki? Lal, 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 laloré hoódde. "Ya Humaira." Mani hoitó de, "Ó laloni, ó lal gulaf ful." Zodi Rosul sallallahu alaihi wasallame nizor bou Aicare nam dóri no dhaki, "Ó laloni" hoi dhaki faredde óile, one ká onor cokutara de cokutaranire, "Ó ceku" dhaki ká no faittá? Alok ekkán nam diyar mazé muhabbot asé de yián hoi fare de no ni? Ó bazi, inir pam hoó de. Pam mani hína, ín diya foré de tablet, beci mistir tablet íba. Íba dile ham cec, onottú ar íbattú hábalo dóno foribó íbare. Íba hobo de bazar sazar kessú no laibo bazi. Dorozat aái uggúa ze muski háñci de moza gorí, íba í kafi engo. Yián eri moza. One híbare nam dóri bálobacá ziyán nam foriborton gorí diyo, change gorí diyo. Yiánor mazé ekkán alok moza asé. Hoóde huzur, maiyafuare bóle misá hotá hoi fare? Ó, misá hotá hoi fare. Misá hotá mani onottú íbare ador no lage uddá lager hoódde yián eri. Yián eri misá hotá. Háli ehón bazar sazarottú kessú anilé misá hotá no hoiyó betal óibo. Kiyá ítarar duan ehón market ítarar góror duarot. One zodi 250 tikka ekkán tañhor, Bangla tañhor aní, góror mazé íbare zodi hoó, 770 tiañ bañra sura gorí hoó, íbaye hobo de Rohingya de yián original de ot faiyé de eri. Kiyá, ar noóile 250 tiañ nam mukkala goille 200 tiañ dibo, ín dorozat aái dekhái de. Íba ínor dam zane. Asóle ín aññí eddin dóra háilam, étolla hoiddé. Direct 450 tiañ di kinné de ek zura zuta. Beci cúndor de, étolla aññí eddin beci dam hoilé biccác zaibo, kúci ófan, 1135 tiañ gorí hoiyé. Aram biccác no goré. Biccác no goríbo kiyá? Ítara de zane, góror duarot no ni market. Ar marketor mazé de Allah dile ítara aiyé de sókina tara. Ítara baade uitará goríyo no zane. Racon suraito zaileyó ite no zane. Ódode íbaré di feçá. Aññí yó mone mone mazé mazé guccá ói zagói, ó mare beçiyain di feçá de, tella na maincé. Éçe ailé bazar ki loiba, hoilé aá ói sai táki. Bazar ki loiba, hoilé bazaror ham ín hone zane? Beçiyain de zane. Étella di feçó de niki? No di feçáiyo mone hoilé bazar ín bad di felaiyó, touka di feçó. Ín no goijjó basi ó. Beci cánti dito zaiyóre, ekkuare nela diba saiyó. Góror mazé Islami torika laibo hámaka. Toh, e maiyafuattú cánti faito mone hoódde óile, onottún mazé mazé mukór báca de diba diba, muke muhábbot diba de diba, mukóttun one, górottu neeli baade duñri, earfon hanot di, hello jan marodde duanor siçot boi, ibá zodi one ek cóbdo górot hoódde óile, otometik asé de, foran yián udda neelai hábai felaibo. Awas ikkáttú homi giyói. Accá abbar. Hábai felaibo. Jan ibá eçé hoódde, ibá eçé hoó na górot eddin. Allahu Akbar. Muhábbot inde muke zahér goijjó de. Onor solasol loi muhábbot zahér ówa foribó. Hondilla uggwá hádis pec gorí. عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت، Nasai Córifor rewayot, 380 nombor hádis. لو كنت أشرب من القدح. Hozorot Aisha formadde, hoódde aññí zeéñtte niki fiyala loi faní háitam, fiyala loi zeéñtte bóle faní háito, وأنا حائض, aññí fiyala loi faní háitam, macikor obostát. Engella hoór, eén uggwá thaim accíl, ze thaimor mazé macik óiya maiyafuaindór doijja foijja no háito, eén uggwá thaim accíl de hétolla. Hádisor mazé Rosule, Hozorot Aishaye formadde, hoódde aññí zeéñtte niki faní háitam macikor obostát, فأناوله النبي صلى الله عليه وسلم. Yar fore Rosul sallallahu alaihi wasallamore zeéñtte ditam, Rosul sallallahu alaihi wasallame toratori loi háito de, فوضع فاه على موضع في. Aññí honnántu gal bazai, Rosule sai táito, ziyántu gal bazai, yíantun fakkarai borabor Rosul sallallahu alaihi wasallame gal baza di hái de háito. Muke de, ya muke hoó foijjé né naki gorí deháiye de? Practically deháiye de direct. E Aisha, aññí toré beci muhábbot gorí, hotá yían muke hoité hoiyé de hoó, kintu ekkore amolor etebare yó buzái diyé de, Aishaye ziyántu háiye, macik óiya maiyafuaindór háiya hái uddó no fare, eén thaimot Rosule nize baze yíantu gal lagai hái de hon mani, buzá zadde aññí toré beci muhábbot gorí, hotá yían amole buzái diyé de. وأتعرق من العرق فأناوله النبي صلى الله عليه وسلم. Aññí zeéñtte niki filet otóba ene ze hono addhi wagaira suñi suñi leki leki háitam, toratori فأناوله النبي صلى الله عليه وسلم فوضع فاه على موضع في. Ziyán mazé aññí gal bazaiyóre suñi háiyi, Rosul sallallahu alaihi wasallame hubuhu ziyán mazé gal bazai hái de háito. Amoli muhábbot deháiye né ze? No mato kó? Aró boro gorí. Onorá dehái faribá né, incállah? Deháiba. Zendilla mone hoilé 20 nomboror international hangi óile uddá gom ói zaibi. Aram gom ói zaibi. Clear gom ói zaibi. Yade one górot goilte goilte Azarail goille fan, bak goille fan, hé, tui. Ín óile ham óibo niki, one híru boniba. Ziruttún aró ziru boni zaiba goi. Zirur fúañti hoggúa lagai dile aró hoggúa táile ín uddá boni zaiba goi. Añár ekkán mocora ar iya. Hodin morotfuain kintu beci salak hodin asé. Ín óilde bou fúañti táile honodin no uddá bilbila. Mani bour hañsé híru boinno mone hoddúa. En maiyafuaye zate en buze, ó bazi, aññí baade zibonot zendilla cúndor maiyafua ók, ikká firi uddá no sadim añár zamaiyeri, en hoó fán. Endilla gorí uddúa sola asé. Ibare loi moron foijjonto zindigi hára foribó de maiyafua ibá. Ibar hañsé onottú híru bana foribó. Ar ki gora foribó? E sombonde ar uggúa hádis pec gorí. Hádis pec goríbar agottú onore jiníccán age buzái di. Hondilla buzá? Onor góror maze íbaye hás kormo beci gorí goré. Onor 10 sát dúiye. héçe bútore onottún uggúa zodi atikká airon lagai félaiye, atikká zodi dak tágiyoi, ar nouwa bicí duk gorí gáme roce, gámi tami engorí cúndor gorí onor airon tairon gorai fiting goijjé, one zodi saiyó de héçe foóila cúrur mazé dak tágiyoi de adde airon lagai félaiye de íba dóijjo, dóribar fúañre fúañre mari diyé gúce. Ham óibo né? Íbattú ar uín goittó mone hoibó né? Salonor hodda diyé mottor, bátor mazé sul faiyé mottor, bát adde salonor hodda sohó muk se mari dile, honódin íbaye cánti dibo né? Amator ká? Sul yían íbaye zani fúni diyé de né náki ót no fai foijjé de? Te gulam bandir moto baijjó de, cánti honódin faa zaibo bazi? Osombob. Yían ekká gorí sobor goittá bóliya, íbaye de zani fúni no de yían. Ehón to eçé bor fata kare en hoó, ín bóle bor fata. Honni? Sul, sul. Sulore ehón bor fata nam diyé de. Sul nam no dóre de, uá cókaibo bóli ri. Allahu Akbar. Yían no goríyore, onor bálai hodin asé de. One zodi beci moza óiye de salon, hín zodi ekká gorí mosollar bac óile, one engorí muk se maror eri, e salon ín toiyar goitté besirittu hodún hoctó giyói. Ín goijjé de, yíanor cukuriya zodi one adai goittá, atikká onno fai endilla ói giyói de eri, onore to honó amoza hábaito saádde no, sul hábaito saádde no, onor saát doccó duiye de maiyafua íbaye, airon honó lagai dito saiyé de no, istiri otometik lagi giyói de, yíanolla hodún dhorar. One zodi dóri mottor, yían no dóri, oçá hottún nouwa bála óiye de, duk goijjé de yíanor uzu sai, hóraf óiye de yíanot zodi one razi ói zogói de óile, otometik íbattún areddin kuriba duite bon no laibo. Hadisot hoódde Rosule, Muslim Corifor rewayot, 3540 nombor hadis. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يفرك مؤمن ولا مؤمنة. Honó uggúa mumene honó uggúa mumenottún aib no tuaibo. Mumene mumenottún aib tuannan mana. فإن كره منها خلقا رضي منها آخر. Ehón bou zamair belar mazé hondilla, hoóde zodi maiyafuattún honó ekkán nafosondor jinis deikké de óile yó, oçá hottú ekkán bála asé de yían loi tuñí razi ói zogói. Cocmá puci goron, mani hóraf ekkán deikké, eçá hottú bálai beci asé. Héen óile bála beci de hínor uzu sai, hóraf fán no dehé fán goron. Yíanoré hoóde cocmá puci. Yían goillé one cánti faiba. Bolke eén hoiba de na, "Ó Allah, tottú hodún duk giyé hon óibo aram. Ín istiri goráitam bóli 200 thiañ loito de no ni. Ín duwat ditam bóli to uggúa 50 thiañ dóri loito. Dor," eén hoi fokotottú neelai. One zodi ekkán cóti dile, tinnúa faran duttác, eén hoi zodi dile, "Ó Allah, haré hoó." Híbaye cámne onoré gaa dúa dito to báfibo na? Ín de no goró. Duanot boiyóre sára din 500 thiañ bondú bandú loi fiañzu hát giyói. Sokka kelar mazé one mari diyó de, edún thiañ hárai felaiyó. Honódin fotottú aibar somot de, bou olla to duror hotá, uggúa maa asé de, maa olla uggúa boma tolloi kenani no failla. Tuñí ne manúic kol de. Ya onorár gat forer Allah. Tulí loi félai. Onorár gat ebbe foitto no diyum ettar. E ítarar gat foidde, ítarar gat forer goi de betal. En no goijjó. Hámaka mazé mazé ítarallá muhábbot, maiya, onottú zodi ítarallá ekkán bálobacá, bortau balair yián táke de óile, otometik íbar hañsé cánti faa zaibo. Hotá aiccílam de hontún? Untún Allaye maiyafua banaiyé de kiyólla? Cántilla. Cánti añára no farir ká, soli no zanir. Ítarar hók adai no gorir, añárar kuñcíyalor nan zindigi gorir. Abar beci muhábbot goittó zaiyóre ekkuare saiyó. Hóriye zehón en hoiyé, "Ó fut, fakkon biça, fakkon biça, thánda ói zargói de ó fut." En hoi fut dhaikké mottor, maar ador beggún forai felai. Mor hóriye more honódin fut baade kessú no hoó, futu dhake de, futu, futu. Futu dhaka loi zodi e hóuro banda tuçór goi de óile, eçé hottún maa baf beggún bad di felodde óile, héndilla muhábbot, héndilla bálobacá honódinor dorkar nái. Bouwor muhábbot alada, abar maar muhábbot ki? Alada. Hóriye ó fut en hoiyé de íba ador goijjé de né daháiye de? No mator gó? Daháiye de, dahá de gora bec kom, maiya ador gore de, hóriya ador dahá de. Maáre zodi one góror mazé galali gorí gorí dhoóñr dhoóñr bura bala hoói, one zodi góttu neeli zorgói de óile, adá raitta fán nuaile, maáye sinta gorí gorí dorozat boi táke, hoóde, "Á fut, hoçé hono óibo bátor dana há, etún ken nuaiyér?" Otoso maáre ibáye, fua ibáye mari giyé de, tarfore yó maa dorozar mazé boi táke. Óra hottú asé de hóri, hóri ibáye zodi hoijja bazai góttu neeledde óile, neela to duror hotá, neilto uddá no dibo. Híbaye ador dahádde né náki goredde yián buzá zaibo. Hítar ózor fare cánti dibálla tuáñre futu dhakedde. Zodi one ekka gorí uggúa muúntun lati dahaiso na, mane né no mane ót faiba, tañ horator loi ciyarmenore bisar dito zaibo. Náki boi táibo? Ta ador daháiye de yián loi gore de maa, íbare zodi korbat di félo, honódino cánti nái. Cánti honódin no aibo. Cánti yián faito mone hoódde óile, mor báiyain, bálobaca, muhábbot yián beggún diya foribo. Onottún maiyafuar loi bebár goitté goitté fottíkkan mocora tocora zaá asín goríbaiyó nodóribaiyó. Mocora yó goríba, nodóribaiyó abar, dóille kintu betal óibo. Aññí héndilla ekkán onoráre ekká gorí etún fán onorár nam mukkala dekír, onorá buzídde Kuran hádis loiyóre eddur cánti nofoórballa, e sombonde ekkán aññí hotá hoóiyoré céc gorí diyum. Ek baccá sáb bóle bazarot aiccé né, mas kintu. Mas kintu aiccé dé héçe, tablet biyariye iín guñça hothíya eén hoódde, héndilla goríyoré dam gorér, ei ibá mas hothíya. Eén hoiyóre te hoódde bóle, hoódde, "Ó bazi, mas ibá 500 thiañ." "Óra, tui aññí 500 thiañ manúic bóli thaijjó né? Za, dór 2000 thiañ lo." Eén hoi 2000 thiañ di félai, cúndor gorí mas kini félai. Góror loi giyé ar zedún dhoóñr manúic asé, asóle dhoóñr manúic hoódde hín bouwor hañsé ekkán norom tá. Bou manga mikká ói dera, thiañ beci duwa. Dhoóñr manúicor bou ain hámaka uore táibo saiyó. Toi baccár bou to dhoóñr manúic no ni. Toi bou gorom ói giyói, ibá ho thiañ de ainno? Hoódde ibá 2000 thiañ de ainno. Ó to, tuáñre Rohingya dot fai diri. 2000 thiañ kella diyo, ettór mas, ibá 500 thiañ bece de. Óto ibá dam uddá zane, dorozat beci táiye de. 500 thiañ bece de. Ar hotá to hámaka ibár gán táa foribó, mocora dedde. Hoódde no, mas ibá firai diyó goi. Aññí 2000 thiañ di aháni faijjum. 500 thiañ, 500 thiañ mas ibá 2000 thiañ di ainno ka, firai diyó goi. Eén hoi firai dito di feçai erar. Hoódde keéngorí firai diyó? Hoódde zaiyóre hoibá de, "Ó mas biyari, tor mas ibá morotfua né maiyafua? Zodi maiyafua hoódde óile one hoibá de añáttun morotfua laadde. Zodi ibáye zodi eén hoó morotfua, one hoibá de añáttun maiyafua laadde." Eén hoiyóre firai di aái zaibá goi. Zaiyóre fusár gorér bóle mas biyarittún, "Óço, tor mas ibá morotfua né maiyafua re?" Eén hoi to ot fai. Ó bazi, góttu duñrai diyé de. Firai dito di feçai de ot faiye to. Faibar fore fore hoódde, "Main no goijjó. Ar zibá mas loi giyó, ibá morotfua yó no, maiyafua yó no." Baccáye hoódde, "Ó bazi re, añár bouwor demakot aññí uddár di no faillám, tui honó añáre mocora gorí di fúinnos ni? Tui eén hát di faillí, dór," eén hoi aró 2000 di. Ki diyé de, furiskari diyé de, hoi faijjé de uá? Ho házar óiye ya? 4000. Górot abbar mas loi aigiyói goi. Keén óiye, mas hábar loi ainno, diká no aiyó, hoódde óri aró 2000 diyé iddi. Kiyá? Hoódde tor demakot maá baccá ói ar di no fari, uggúa mas biyari keén toré sinné. Accá, thík asé, añáttu zaa foribó de eén hoi, aigiyói emarjensi burha uwá gaat di, onoráre gaat di di fari. Emarjensi burha uggúa no sino? Ó bazi, kura tuwa foillé yó bang gorí gola diyé gottú. Ibá emarjensi burha. Ehón bazar sazar yó ibá baade ar kessú nái, emarjensi wale laimmói di. Filot. Lami ai, hoódde, mas biyari honnúa dahái do, dahái diyé ar dure gorí mas biyari dekér ar, "E mas biyari," eén hoibar fore fore te no tiyar né, tiyaibar somot de mas biyariye thiañ hoçé lo, no mate. Kussár no ni? Uçíbar somot de thullur gorí foicá uggúa fori giyói. Foicá ibá fori giyói de híba bouwe dekí, dekí baade hoódde, "Itaré dóri faijjí." Bazar yíanor ekkán Bazaror yián ekkán kanun asé de, 10 derahamot zodi nise hono fuca hori fori zagói, yián feçai fori no fare, yián bazar feçoiyalla raá diya fore. Bazar feçoiya hodin asé de, iín loi félaibo, hoittal feçoiya ari. 10 derahamottún ar uore ói faribó de, yián nise óile loi no faribó. Yián oforad. Bouwe deikké ar loi félai de yián. Ei, tui kosúri goijjós, ki kosúri? Hóde tui foicá ziyán feçai loiyós, oforad goijjós, toratori 4000 nela. Hone hoódde? Bouwe 4000 nela bolla asan torika loiyé de. Fatimati Masbiyari te hoódde bóle, "Ó bacá sáb, ibá maiyafua hísabe no buzibó, onore ekka hoói. Añáttu edúkkun thiañ, kussá furaiya thiañ, añáttu honó thiañr feçó óiye de no. Feçai loiyé de ekkán foicá degódde, yiánolla honó añáttu eto feçó óiye de no." Feçó óiye mani buzó né? Mani añáttu yiánolla eto lalos óiye de no. Yián añáttu feçai lowa foijjé de mojburan. Foicá yiánor mazé eçé hottún onor ekkán sóbi asé. Sóbi yián zodi meçir mazé ceththa ói fori táke, eçé fol duñribó, kuñir duñribó, ítara moribó, yián añáttu bordac no óibo. Yiánolla añí feçai loiyí de, ar noóile añáttu edún thiañ táki, cúdu matro 500 fucá, yiánor kiyór dorkar óiye? Ó bazi re, tui more engorí muhabbot goródde? Tui engorí muhabbot goródde, en hoi aró 2000 di. Yá hodún óiye? 6000. Ítara hoódde bóle, "Ó bái, zagói uzu uzu, fissá firi no sais. Bazare bazare zedúkkun duan lok fabi, somoni somoni, fottíkkán duane duane hoói zabi. Hobi de, ó duniyair báiyain, folana bacá sábe hoiyé de, hóde zedúkkun maiyafua ól asó, bouwaindór loi mocora goríba no dóriba. Zodi maiyafuaindór mocora dórodde óile, 2000or zagar mazé 6000 thiañ gunári foribó." Foila 2000 thiañ di mas kinile bordac gorí no fari, yá hodún giyói. Ki dóijje de? Firai dó goi hoi mocora dóijje de. Étolla mocora goráiyo foribó, onottú no háçile no dóráiyo foribó. Gorá kaforor uzur no dóille abbar gorá foredde, íbar dil loibolla. Mani one honó ham goitté, íbare no fúnai no táko, yían íba yót faban. Yá one zodi mon zokká goró, abar beci hotá hoito zaiyóre gufonnán no hoiyó. Gufonnán hoilé abbar aró betal ói zaibi. Ette onottú sóri maidam dinor mazé 50 bar hoó foribó. Fot dóri dóri raá foribó, kiyá onor gufon hotá íba zane de, ossé íba fokac gorí dile keén goríba? Gufon hotá no hoór sombonde ekkán hoitó óile onora kissár manúic dót faiyé ettún badai. Ettukkún fana onorar kissá kaháni no hoi, cúdu Kuran hádis buzá diyé de. Íin loi eddur moza no fam, amma lager añáttu. Yián fúnot óile beci, beci dóro hotá no hoiyó, gufoniyo mikká. Bezal ói zaibi. Zamaiye bouwore kissú no hoó, nizor moto nize sole. Gugguwai gugguwai sole. Nizam, honó hotá no hoó. Arek din bóle sulsulai sulsulai naitte de thaimot fucce fucce zamaire hoódde, "Ó futuinnar baf, añí ki tuáñr ducmon niki? Hoçé zo, hoçé hoó, hoçé lo, ki goró, ki no goró, ekkán uddá ken añáre no hoó, kessú ken no hoó, bútor nan fori táko." Hóde, "En niki tóile?" Hóde, "No hoói de, asóle tuáñra rakí no faros to, étalla no hoói de." "Ó, añí rakí no fari de mani? Añí ducmon niki tuáñra rakí no faittám, maincóre lagai ditam? Tuáñr honó hotá añár loi mocora no goró, honó hotá añáre no hoó, enka? Añí ducmon niki?" En hoói mottor íbare hoódde bóle, "Thík asé, tóile honikiyóre no hoós, toré ekkán hotá hoói." "Ki?" Hóde, "Añí foittó din fójoror agottún baáre zaito neeli de thaimot, foittó din añáttun fekénar rastattún tinnó tinnó boga neele." Ibá fúni taajjub ói giyé. Mani fójor fáçai no toóñrer. Hoóñtte Mirzi azan dibo, ekká duñri duñri góra keñlor loi faikor talat zaiyóre, bandóbi Sokina bire hoibólla córe giyé íbattú. Fúinne dua taajjub hóbor, kiyá bandóbi bera hoilé to hotá ín zahér no óibo. Gom mari zai baade toratori hoódde bóle, fójoror tór mazé faittala zai baade Sokinare buzai der, "Ó bóin, ikká aiccé na?" En hoi mikká loi zai, hóde, "Añár futuinnar bafattú bóle fójoror tót baáre zaito zaile tinnó tinnó bóle fekénar rastattú boga neele de." "Ó bóin, honikiyóre no hoóis." Ki taajjub ba, keéngorí bordac goré? Ibá górot foóñsi no toóñrer, holhái holhái foitto saá. Mani haré hoibólla? Zamairé hoibói de, cúddor zamai to híba honikiyóre no hoitó hoibó abar. Zai baade zamairé hoódde, "Uçó na, toratori gúmottú uçó na." "Keén óiye de?" Hóde, "Añár bandóbi Sokina bi ekkán noiya hóbor hoiyé, Ki hóbor? Beci taajjub hotá. Ó bazi, etodin mane añára hoi no fari de. Allaye tuáñrare hefazot gorouk. Nise añcilor aró. Hefazot gorouk bóle nise añcilor. Keén? Hóde tinna tinna bóle boga neile de uán hoiyé. Hóde honikka no hoiyó háli, añára mana goijjé beci. Ite binna fozoror mazé fuañitta fori, foila cúrur mazé fozoror mazé, ziyán saat duan kúle, foila cúrur saat duanot boi, bini bator dola háito giyé de, baggola loi sa loi thainto giyé de, yar mazé gúl gorí boiccé de bondú ólor fuañti. Ó bái, beci taajjub hóbor ekkán fúno, háli prokac no goijjó. Hoi félai. Hoto oinno hoda ar boro hoiyé de bóle faittala. Bani siriyel udda ekkuare guñça sonot udda hoi diye. Engoitte engoitte ar eddin hotát gorí ó zamai, zette rastattú hañçi zar, saat duan ekkanottú awaz neiledde, sowa sowa, ó bái, fehenar rastattú boga neiledde, ite aiyér wa. Hotá yián zette saat duanottú neille, gom ari bouwar hañsé zai hoódde, aññí ekkán toré hotá hoilam, gufon rakíbolla, monot asé né? Hoódde, ki hoiyé de, ki hoiyé de hoó sai? Hoódde, boga neile hoiyé de ri, háram ono. Aññí toré emtán goríbolla, rakí faros né no faros, yián forikká goríbolla. Toré aññí no de ekkán hotáre hoói de, tui rakí faros né no faros sai de, toré baade aññí uggúa fuzuli fugor uddá no hoói. Asóle kintu hotá yián sóiyi yó no. Aijja añáttu saát duanottún awaz neiledde aññí fúinni, boga neiledde íta aiyér wa. Tóile aññí honikiyóre no hoilé, yián asóle hók hotá yó no hoilé, aññí toré emtán goríbolla cúdu hoiyí de dur hoilé, yián kiyólla aijja abbar duanottún neille? Tottú giyé de no ni? Saiyó, beci muhábbot goittó zai gufonor gín hoói diba. Sóri, sóri, ówa foribó thaimot. Etolla mor bazi ól, hoitó somodde ekkán, matro ekkán hók maiyafuare ada goró, yián óilde bálobaca, muhábbot, onor bortau, bálar bebohár gorá, yián óilde onottún beci héyal gorí maiyafuare ada gorá foribó. Zodi ada goró, bas, cántiye cánti, ettefaki zindigi, ziyót zaiba zo cánti. Ehón fuzzíyan neilile maincé ki hoó? Ossé zodi fotóma cótani tótani goillé, ó bazi, no foiccé né, kiyór zonom hoi faron né? Kuñciyalor nam goré de, inor zonom eri, etolla en goré de. Onora mori zaigói, ítara nosól aiyé de, inor uddú hoibó hotá in. Ítara zor fokka dhoóñr óiye gór goillé en hoilé, honó mikkáttú zuitte zuitte ailé fuáñti foóila cúrut hoibó de. Hár zor fa zurot de. Aram ói ítaro talak, biyé óiye de óite talak zedún diyé, ek bosóre ek macor mazé tinnó tinnó gorí, hísab goródde óile ek terak furaibó. Raite dine kuñciyalor nan hoijja baza de. Endilla goróttu zer fole zodde maa yó endi, maa dikká zer fóubo de. Tóile goijjé de maa bafe duc ói zargói de hár. Ela abar fuaindór muúntu yó maa bafor ekkán izzot no táke. Bafe zodi maare beci zulum gorér en hoilé, mone mone hoó de, "Ó bazi, babar dhikká zalem ar nái falla." Maare maille to hámaká fuainde bordac gorí no fare. Fuainde hañde de no ni górot. Baade bafore zalem hísabe mani loi ar bafore izzot no goré. Fotómote dheñe dheñe sesar burá hále. Yá kiyólla hoór añár fua añáre sesar. Kiyólla no sesai keéngoríbo? Tui to fua íbar torbiyot keéngorí diya foribó. Fuar muúntu maramari diyó de tui. Ela maye zeéñtte uzan suzan mate, "E sar, folona dosona, e dóronor tor háinne," enten zodi hoó, iín fúni fuar izzot, maar ekkán izzot fuattú yíano neeli zagói. Ki hoó? Hoó de, "Ó bazi, mor mawa de mari, mor bappare uggúa merami annán uddú dam no de aram." En hoói maar izzottán ki ói zagói fuattún? Uçí zagói ar maa bafor izzot no goré. Hoijja bazaitó mone hoilé yó emarjensi giya goijjó. Cúndor gorí sósa hát di fuaindór góttun ela di bade maramari cúru goijjó. Ar noóile fuaindór muúntun onor izzottán hárái felaibó ekkuare. Ze femilir mazé maramari, doradori, bukzo, ocánti in táibo, sotur facottún. Hámaka ítarar izzot somazot no táibo, fuzzíaindór hañsé yó no táibo, fuzzíain dhoóñr óibo de uá, íinor izzot somazor mazé ar no táibo. Etolla mor bazi ól, ei hoiyí de hotá yíanoré zodi cúdu ekkán onoráre hoiyí de hotá, ela morotfuattú onottú ada gorá foribó de, eçe mohór asé, gór bañdí diya asé, íbar hodún hóros asé, ín beggún hók, onor íbar raitor fala asé, ín beggún ekkán ekkán hók, íinoré zodi bistarito hoó, lamba bohós, ekkán hókkor hotá hoiyí ziyánor mazé beggún golaiya asé. Ei hísabe ekkán hók yían loi zodi one soli faro, ela maiyafuaindór faáñçot zai maiyafuaindóttu kintu sóuwan no cúdu, terówan. Maiyafuaindólla dobolor dobol. En ódde óile maiyafuaindor part íba alok hotá, maiyafuattú morotfuare hondilla gorí sina foribó, hoddúr izzot gorá foribó, íba alok hotá. Añár cómoi onoráre bonus hísafe bout di félaiyi. 1.5 góntar mazé onoráre guñça 1 gónta 20 minit di, tóile dua tuaiyé 2 gónta baade ki hoó de? Faraibó de eri. Allah taala añára beggúnore cúru óite foijjonto za hotá hoiyí beggún mozin amol goríballa toufik nosib formok. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.